Rubber cara bollayo naidi cylinder khenai rong thani rubber cara ni bago kagos rogoi rubber malai mani hingke ponchai boro laijak borok kangma garam soba poding goi ki pisari ki leveling ki rubber cara ro laika nokta leveling nokta tandini rok totong hismuna oha kwrwi pong hini sago secretary ani oro taksute ponchai ni video bo tongo ani oro hingke chini parago meeting khaimani obo tongo ebole tahini sa wati sina si tongphung rubber ekdom phaisi tongkha pong first mangkha rubber mannai phaisi tongkha wati kaleka jate mangkha hini sago je o meeting khepainai rok je chini para neta peta hinjaknai rok tabok gulai wati thagoi paisa thangnache ongka thakka hingye diba taksite manliya je bok nok khumbrui manpung obo birat kosto khaisi manpung bong bai se je bok kosto khaio borong bai khe khaimia hingke mongkha cylinder khainai rokni thani kagos rogoi manmani se chini kukulmani para gone kangma manjak cylinder rok ni thani kagos rogoi rubber hingke ta sanani obote rongba hingke je manai rong se gamsa na nango cylinder khainai rong se hambai rona nango chung aro obo hai david aro mannai aboni bagoi hambai jotono।